Işgalciler cebede ilerilемеге тырыша. Баштапның мәліметіне көре Слобожанщина ve Донецк yönelişlerinde ең дешетлі ұрушылар көрсетіле. Düşman тоқтамадан Azovstal заводыны hücum etti. Mariupol sokaklarında ise uruşlar devam etti. Ukrayna ordusu Donetsk ve Lugansk vilayetlerinde 9 düşman hücumunu urup kaytardı. Bunun neticesinde işgalcilerinin 9 tankı, 11 artilleriya sisteması, 17 zırhlı maşinası ve başka texnikası yok etildi. Raşistler Zarична ve Novotashkovskiy kasabalarını zapt etti. İzyum yönelişlerinde ise заводи коїна öz nezaretine aldılar. З метою нарощування угруповання військ окупанти перекинули з території Білгородської області до міста Ізюм 2 батальйонних тактичних групи зі складу 76-ї десантно-штурмової дивізії повітряно-десантних військ. Крім того, у районах населених пунктів Білгородської області противник розгорнув 2 ракетних дивізіони ОТРК «Іскандер-М». Женеби жебеде рашистler чешит селянин ateş aça. Ular ileriге кетіп оламай, ama zapt etilген позицияларда бекітілмеге тырыша. На Миколаївському, Криворізькому і Запорізькому напрямках ворог намагається покращити своє тактичне положення. З цією метою здійснює перегрупування підрозділів, нарощує систему вогневого ураження, а також проводить повітряну розвідку. Силами підрозділів Росгвардії окупанти проводять фільтраційні заходи в районах населених пунктів Киселівка і Станіслав Херсонської області. На Таврійському напрямку підрозділи противника здійснюють інженерне обладнання позицій та поповнення запасів. Adalet ustun çıkmakta. Çarşambege keçer gecesi Rusiyanın Belgrad vilayetinde harbiy yedeklerinin da bir anbar alevlendi. Silah mağazı Ukrayna sınırı yanındaki Staraya Nilidovka koyunda yerleşken. Yerli hakimiyette aytkanlarına göre mesken binalar ve yerli sakinler zarar görmedi. Rusiyanın silah yedeklerine getirilgen zarar hakkında hiçbir malumat yok. Söz sırası sonki vakitları Belgrad vilayetinde birkaç harbiy obyektde yangın yüz berdi. Aprel'nin birinde Belgrad şehrindeki Yermay bazası alevlengeni belli oldu. Neticede 2 işçi zarar görgen. Birkaç gün evvelsi ise Belgrad vilayetinde harbiy yedeklerinin da bir anbarı patladı. Ukrayna prezidenti ofisi yol başçısının meslihatçısı Mikhailo Podolyak'nın fikrine göre Ukrayna sınırı yanında bulungan Rusiya regionlarında demilitarizatsiya ibaresini öğrenirler. За такої інтенсивності та обсягу російського військового вторгнення в Україну відсидитися не вдасться. І тому роззброєння білгородсько-воронезьких складів убивць – абсолютно природний процес. Карма – штука жорстока. І знову ж таки, повторю, причини руйнування військової інфраструктури прикордонних областей можуть бути абсолютно різними. Аж до божественного втручання у справи грішників, які на Страсний тиждень масово вбивали людей в українському Маріуполі. Херсонда нумайыш keçirilgen vaqt en azından 4 insan zarar gördü. İşgalciler numayışçılarga karşı көз kesici gaz ve ses bombalarını kullandı. Zarar görgen insanlarda yara ve yanıklar var. Sabah Xerson sakinleri Ukrayn milli bayraklarını ellerinde tutup, şehir merkezinde Rus işgaline narazılık bildiruf numayışına toplaştı. Raşistler taramalarına keçirgeni ve onlarga karşı çıkkan insanlarını hırsızlağanına bakmadan Xerson ve vaqtınca işgal etilgen başka şehirlerinin sakinleri düşmanga narazılık bildirmege devam etti. Gumanitar yardım ve işgalcileri viran etken şehirlerinin yanıdan kurulması.
Бұл меселелеріні Қырым-Татар халқының лидері Мустафа Джемилев елбасшылығында Қырым-Татар әйеті Буча шерінің елбасшысы Анатолий Федорчукмен көрішкенде музакире етті. Федорчук айтқанына көре геноцид құрбанлары Бучадаки мұсылманлар бірлешмесі үшін айрылған мезарлықта дефен етілді. Чүнки тамам бұл мезарлық ең яқшы азырланған екен. Федорчук шерде биңден зияде объект yok етілгенні қайдетті. Рашистлер чалған мүлкиет ве азық малларыны хырсызланған юк машиналарынан алып кеткен. Я не говорю про мережу, вона досить цікава була для окупанта, це супермаркети, магазини, вони просто все вивозили. Навіть комунальну техніку, яку ми напередодні війни для водоканалу, для комуналу закупили, до речі, білоруські шарсі, грузили те, що не зруйнували тут, не знищили, загрузили на ці автомобілі і в Білорусі повозили, те, що награбували тут. Мустафа Джемилевнің пікіріне көре Буча 21 асырда тасавур етілмесі біле қиын олған азапларға ұғыратылды. О Буча ве веран етілген башқа шehirler ең қысқа вақыт ішінде ғайрадан құрылмасы үшін бар күчлеріні сарф етмек керек олғанны қайдетті. Это городок занимает особое место в этой войне, потому что здесь скрылись такие зверства, которых не было и редко было во время Второй мировой войны. Благодаря жизни вот этих сотен невинно убитых и скрытым зверствам, которые творили здесь оккупанты, резко увеличилась международная поддержка Украины в этой войне. Февральнан 24-не қадар Буча шерінде 6,5 бин көчіп келген шу жүмледен Қырымдан көчкенлер яшайды. Русия Украинаға истеля етмезден ebel шер шурасы жәми құрылмасы үшін топырақ айырма қарарыны шығарған еді. Ама жеңк себебінден бұл план керчеклештірілмеді. Реинтеграция мәселелері бойынша Назирінің муавины Синавер Сейтхалилов айтқанына көре, шымдылық эркун көчкенлерінің сайысы артмақта. Ebel соларының миғдары 1,5 миллион живарында олса, шымды есе 7 миллиондан зиядедір. Пустилося зараз також сервіс через Дію, який дуже поліпшує сам процес подання заявки. І ті люди, які вимушені були переселитися з тимчасово окупованих територій, з тих територій, які заблоковані, чи там, де ведуться бойові дії, а також ті люди, домівки яких зруйновано, тобто вони мають можливість отримувати допомогу від держави. Буча шеріне 3,5 тонна гуманитар ярдымны да теслим еттілер. Помощи – это продуктовые наборы, мы привезли, они в коробках, рассчитаны по 20 килограмм, рассчитаны на одну семью, в среднем на неделю, потому что до сих пор пока, к сожалению, в регионе, в районе Бучи не работают маркеты, не работают сети, и люди нуждаются в пропитании, и мы именно фокусируемся на пропитании, которые крупы, масло и различные там типа сладости, изюм и халва для того, чтобы у людей было полноценный рацион. Нариман Жилял 42-нче долған күнні işgalcilerinin mahkemesinde kaydetті. Rus kuvvetçileri meclis reisinin birinci muavini ve Ağa Kardeş Ахтемовларының davasına dair mahkeme oturuşunu tamam aprelinin 27-sine belgiledi. Narimан Жилялны диверсия yapılması ve patlama maddelerinin kanunsuz saklaması ve taşımasında qabatladılar. Onu Asan ve Aziz Ахтемовлармен beraber geçken sene sentyabrının 3 ve 4'ünde tuttular. Uçide Ahmedjit rayonundaki Angara koyunda işgalcilerinin arbi bölügünü gaznen temin etken boru patlatılmasında qabatladılar. Hukuk korçalayıcılar aytqanına göre, böyle etip işgalciler Narimан Жилял Kiyev'de keçirilgen Qırım platformasının sametinde iştirak etkeni için intikam almağa istey. İşgalciler mahkemesinin oturuşunda 4 saat soruğa çektirilecek edi. Devlet qabatlayıcısı Nevbeteki kere Narimан Жилял'nin aynı kunde tutulgan ve birazdan azat etilgen Eldar Udamanov ve Şevket Usmanov'ның mahkeme oturuşuna kelmesini teminlep olamadı. 3. saat Qırımның tışında buluna. Soruğa tek Bышевец taqma adı olgan
gızlışat çektirildi. Himaye tarafı onun sözlerini yalan ve şüpheli dep adlandırdı. Advokatlarının aman-aman butun suallerini sözde mahkeme yasak etken. Данные показания являются ложными, направлены исключительно на оговор наших подзащитных, в первую очередь Наримана Джеляла, с целью вот создания таких вот условий в подтверждение, скажем, да, я не назову даже версии, а подтверждение обвинения именно, вот, да, голословного обвинения наших подзащитных в совершении того деяния, которого они не совершали. То есть для устранения тех недостатков следствия, которые должны были быть установлены в силу определенных процессуальных требований статьи 73 Уголовно-процессуального кодекса Российской Федерации еще на стадии следствия, для того, чтобы можно было бы рассматривать данное уголовное дело в суде.